Thanel mapidu taithoklaga Leisnagi manakta changlai. Thanelna nangna wari siliraga pendabado phongdoklaga aina nangbu miraigani haibadi khangano. Aigi nungsibadi thamoidagi phawrokpa asengba lengdraba nungsibane. Yengo aigi mitsida muni yengo tariba saktamdo kanagino haiba. Saktamse aina hingli makhaidi aigi adum oigani. Nangna tawriba thabokto ai waramasu tawramba yai. Adubu ahongba naiba miyoibani. Matamgi matung ina wakhalsu hongkiba kayani. Nangna ibu thamoi sengna nungsibiba asidagi henba ai karimata khangde. Hojikti nang aigi anawu punsi ma haurase. Nang aibu thajadabra bem. Leisna Thanelbu konsinjaduna kapi. Tamo kaigino nangna aibu asuk yamna nungsibiribase. Aisu nangga lapnaba ngamgani khanbra. Maichakse puduna yumsida lotagi kanna lakibani. Nangi nuksibagi mayaina hena naksilale. Aibu mapoksimagi thadokpiganu ko tamo. Thanelna nangsu matungda aibu asumna wahalanu ko. Se kaplanu nangdi kapapakjadi. Leisnana kaparoi ai amuna kaparoi yumjangase imana thiramlani. Thanelna imado aisu thingnare. Imana mafamse haibudagi aisu changakpane. Lao imada aina nangbu nuksijabase khangalamage. Anidu yumlomda changai. Mangolda faktharaga phamami. Memana ibema nangna kari pamlino kari khalino imasu haifam khangdene. Leisnana ima nacha wakhalse namuknarure. Tamo laklamdrabadi nachagi mitkipi kangamdabasu yai. Ngasidi ai tamogi mafamda asengbado haidokle. Tamonasu aigi pukningbu khangbiduna aigi damak lepiri ima. Adubu ai ichedadi minamli. Ngasidi ai kanagi mafamdasu wase lotlaroi. Ichedasu mahik singna haidoklage. Iche amuta thoroo. Memana nachena kari khankini nangna haidoise to odaibema khanghalurano imadi khanglidana. Leisnana ima ai oidaba ngangbase isana pamba nate. Matang matamna ai oidaba nganglure. Ngasidi ai kanagi su mafamda arotpa amta thamba pamdre. Langlen imungdagi thorai. Langlena now kaidore madi kana inang nuparo. Leisnana mani nanang nupane. Iche ai ngasidi wakhra haizage nanawbu lana dilawbiganu ko. Langlena kari wano hekta hayo. Leisnana wari pumba macheda lirami. Thanelna itaima pumnamakse aigi imungna phatabadagini. Adubo aidi moigumna wakhal chende. Aina Leisna nungsibadi ngahaki nungsiba nate. Punsigi awanungai punna hingminagi khanna mabu lawkhibani. Langlena now ichegi damak nangna tawramliba singse ichedi manga chap manai. Aisu kauthopa tamkhrabane. Ningsinglaroi khanna losinkraba warini. Adubu phare ichegi laibakta asum thoklo tamambanani. Mana nangbu nungsibiba asidagi hena nungaiba iche atopa amamung leitre. Mina phataba tawrena kaidonungda ekhoina amu phataba tawroidabane. Ishor leiri ishorna ekhoigi awabagi wakat soidana tabigani. Nomadi moina langjakiba papki mahi soidana phangani. Aisu waki kapki ahingke awana khangki. Ipaduna aibu lana khanduna thawai mangkhrabada ichegi punsise ipa hatpagi pap langsile haina khanjaki. Aigi punsi angawi oiki. Adubu aisu tungi lemhoriba punsise imagi amadi ipuagi sambal oina hingniba phawraki. Adunane ichena awaba wakhal khalaroi khanna momonokpa tamlibase. Leisnana iche Thanelna itaimana waramgadabado nanawsu chapchana khangai. Itaimabu otkibagi ngasidi ipado jelgi kaisum sangda laikhrabane. Leizakisanu ipa oresu ai nungaitaba karisu tawdre. Memana yare chak loiraga leirabane chathoknaba tawrasi angangsa aduga noisu thengkini chalo. Langlen Leisnada onsilaga nangbu ekhoida matam khra leinina laini haide. Thanelna memada onsilaga adune ima ekhoisida matam khra leirani. Leisna Thanelda mamit lauthoklaga yenglaga kayeba. Thanelna kaino nupi mayemdasu nongphadok leiba yai kaino yadrani ima. Memana nasana bu yanaradi yaide imadi.
Thanilna adune chak charase chak thiruro teimaga Leisnana lam lapagi haunabi nupa puraga mapamda hek la edo nangsu yaudore ne ko mi masu nokfe taraga hagotkre langlensu chakhumda changkre Thanilna kaidoge sibo nong phadok leibe yaina Leisnana ikai yam khangdaba tawno aidi ima hoina kai khalamdoino khanbada ikai re Thanilna aidi leirani haidokre amuk halagi hairadi aduna hena kainom khalani ko Leisnana leiro akoi bungogi ka hangbani aduda nang tumuro Thanilna nang kaida tumdoiba Leisnana ho aidi ichega ka puli ai chak thibe yarokige nang adaida gyan sana horoko Thanilna mai sibu asengba ese tungana tunghandoi jala aibu yumda puraga chalhora sirane mayamdu harau chak chaminare Thanilna loyada pau pibadagi Leisna mayumda lereme habesu khangle Somdana University da Loyana Liza Bulobula Ami Lizana Pungsu Ahum Dare Kaidana Koi Bachatsi Kaina Hari Isibo Angang Masadona Loyana Ihe Nushina Badadi Nang Ai Angang Yam Oidiye Pre Nursery Kaido Kariko Moigi Romance Kaidu Tahodana Adum Direct Nuhongase Hairo Gari Daga Kalo Sumde Palera Duro Liza Gari Kakalaga Babada Amta Chintida Baise Meeting lay khara thengani he khayalida Loyana adu neba masana su yadi yazaningi mapadaga chinthidana yaningdabaga amuk sai Lizana aya ayumda thinbiramo leisa horage Loyana akoi daro haisa Lizana koktangba taning diso Loyana sarokan mi bema singni do loi kap thore kizei Lizana loyagi masamdu lamlaga phorami Hingsabo, ay leisa horage, gari kamo. Loyana, Panabu nungsiri, lawai gi samdo, nang na poidat ladi, ay di fazarani. Lizana, uri, makok ni na amla tau tay di mali. Loyana, nang di mi masam poibiraga, kanana manam na muhaige. Liza, ikay gumlakom, machin paitok lagale. Loyana, chela siro. Liza, kang lau lori. Chalo hey, ngarang da kang na dangairi. Nupi thiramdana atombi oibaga ngamaro ei Loyana khangine gari manung sida lauri dubu aina nang phabaga maloidro Lizana talikoloya nangse karanturan yam ngangi Loyana nangna tifin pijakidabagi laman khomini chahi mare phu hena khangnarabasibu ngarang da khangnaraga kaina Lizana kariya mare phu kaina nap chadaba Loyana aidi nangse sumsum nungsirebo kamai tawne Liza wahangangre magilumandu suru naisilaga ikaiba kana khangi Loyana ho Liza Lizana naparo Loyana kai khokum no dudia Lizana nungsi khokum kawe khangdro Loyana yararoi chei matang siga romance anglaroi marup ki wari gumba tawbana pharani Lizana kaidanu chalisina sungau heyode Loyana mimi sinju chafamda chatlini Lizana hoima karino ai ngamjararo ariba ani se sinju ga jamine chariba potsiga chahi siga yam chanayena Facebook ta viral ohengero mimi sinju do ayumda dum chajarage yumlomda oina drop to biramgadra Loyana phanabu nungairi masana lire se accept ti tawjari chela se haruragana pakhat paga sadana teenager gi acting ga tawsile Lizana ibungo nanga aiga mot yam chanaroi Yung pandrasu doktorage ay khoidok sum songninge Loyana asengba aidi khutsa nongwai sum pairak kaino loina haire nupi gi makhut mon lawbaga do pairaga pothasage khalingai sida Lizana Loya nangko nang ai plan se oksaida kari nungi upai gari tongjarubano do chap it sana thoi Loyana nasana yana tongjabani aina nate ko akhoi imadi mamau laklani na harau hobana loire Ichanupa awathabi labadu nupi poraktorena yama khelang hori Lizadi mihunga sudre Loyana ngangli basingdu tabada pakida kirami peri Loyada onsilaga Loya ngaushina noba chahi matang sida chenbaga ngamjararoi no ima hoida hainaba lahaloba se ngasigidi ayum hankrageba yam wareba Loyana aidi khangde he gari na puba maikeida adam thauradawni
Loyana sum phagi torambadagi away batadana Laizaga makhoi ani moirang yaukhre Laizagi phone gadu Loyana loina paisin bikre Laiza mathanta kappaga lei ho baba na chase kidnap tawbire ai bu kan bala o ai sinu pa se yam kijaye isana yadana ai bu chenbire Loyadi kanna nokli kai nu pino sibo aina nungsidana chenbigi sibu kidnap tawega hai Laizana kidnap ne nangise chen basuna nate kana kana lege ai bong ta kan biyo Loyana aya kaino mana tawrisibo lekai miyam laktana ai bu lu ko patari hai Laiza adumain tawnu nang tasingna yaning daba lerdi ai thilagi lao chatlase Laiza makhata na kaplei hausi pu pung tare tara kansida ai bu yum da kamai changdoino masi puna mangse nangna thon bani Loya amusu nok thorai nang dudi kale fu kandre fu haidi tare chohe yam pakti chana ba kai keno khara lawruge aidi chakla mani yadre nangsu lamma mani Loya do hogalaga thokre Laiza mai beg tagi mingsel macha ma puthok laga yengi as kazal gase wena chai thui hingsa bi malamini manap kado chingkhat laga makeup ong tok sele Laiza na ai sibu asing bai chela mali hayeng de di lesabi oi ba phangla roi ko ibem cha da lupa lising ani Sneha da dinner set ama Victo da rice cooker India gi Mitlaubi da RO filter ama Roni da Rani fi lising nipan piba ama Aroza da stand fan ama as mayam do hayeng dagi list amta isinge phanasu yama bane Laiza makut thek dana paringe Loya chana ba puraga changai Loyana kaidore khut ka thega leidi dubu lai ongna robo Laiza makutu satlo sili Laiza na kaisu nate Loyana kaino lotlido thanglo amu thilaktana ba kaino yenge lotlido Laiza ikai boy kaisu nate haiba makut ani do tingtho ba utli Loyado changsilaga matungdaga ku yengi Loyana kainom di lotlida mase Laiza na kaisu lotti haibani Loyana laudra yari se chathokna ba dawse inbiraura Laiza na tukatse he ithanda jajage Loyana luhong badadi nupagi lemba chana bani ko Laiza na aigi dadi lemom ganu sitnana chako puk thanaba aidi tongana thijage Loyana ses wari gadi masana yarame ko Laiza tapna isana yadi hairaga izadabi law hairo aibo Loyana karigi izadabi iza susoktana adum lawna bra haise Laiza wa makha tajadre chaktu sikli chaba hoyi somdana Leisnagi yumda Thanildu mathanta Leisnana mopanu pai kada tumhalle Thanilna hayengde yum chacharage kari nupino sibo aibu tongana tumhanba ngameba tungbaga yado mandi tawrise Leisnasu somda khali amadubu tumu tumlomgadro nonga tabane sauromdoine sina Thanilna weather matasiga thakda thado ineba phai nang phai yum yokhisanu khangidana mai gamut pane podon siga Leisnana ichesu tumkhre aibu amuta yengbiru sirane as taleda amu choptana Thanilna mayumda leraga aigase thausabi deba ai suba kari nungi leini hek haidoklu banu ningol mawa apang haido ai oramale Leisnasu sumnungai raktre tumlaba yengbiruge nongsu tabaga inglam gadra khanna latendu pairaga tapna lai Thanilna padar marumda maingal ga loinana kanano balakpagi mami ure Thanil yam pakhatna kanai mami no asina moi swaisi butka thoksalo pungsu 12 tare ene Leisna sumchang silakpada thongnau dagi phauselakpa nong khalakpagi maingal ga padar marumduda nupi malepadu ure Thanilsu khangboi kaibu laurami Leisnasu nong khalakpaduda khangdana laurami mema mai kadagi hai ibema kaidore Leisna ikaibana loire ima mai mutpasida laten piramge tawbane tamoda aduda nong khalakpada khangbane Thanilsu lautho uraga ikaiba phorami Leisna prap Thanilgi manakta sangai Leisna tapna kaino
तामोना लाउरिदुबो थानेलसु तपना खुमी नंगना मिगी पर्दा मरमदा कई हिंसाबी मानखै लेपिनो लेस्नाना नंगना लोइ चोफले आई थोगे थानेलना अस फजन चोपे हे ngasiदी matungda nupi mapam changa maroine